Si nos por elevá e kalidat di servisio den nos industria hotelero, e ta un must. I kon bo ta elevá e kalidat? Dor di mihó edukashon, dor di upgrading di bo trahadornan. I tin masha hopi nesesidat di parti di e sektor hotelero pa upgrade nan trahadornan i un prestigioso instituto manera ALEI ku ta rònt mundu ta sertifiká i ta duna diferente tipo di kursonan di kalidat, pues ta mas ku bon bini pa Aruba join forces hunto ku ALEI pa asina ki duna un mihó pakete, un mihó servisio, un mihó industria turístiko. Turismo sigur esaki ta algo hopi importante. Nos ta biba di turismo, e ta nos úniko pilar ekonómiko. Nos ta brinda servisio na nos huéspednan i e nivel, e kalidat di servisio ku ta wòrdu ofresé por medio di e partnership aki ta manera ta indiká den e MOU, ta un gold level of service, un nivel hopi halto di servisio i nos ta sumamente satisfecho i kontento ku nos por a yega na un akuerdo ku un instituto asina renombrá. Nan tin Akuerdonan será ku diferente paisnan na mundu ku ta biba di turismo tambe i p'esei un akuerdo aki ta importante pa asina nos upgrade e nivel di servisio ku nos ta ofresé na nos turisto. Keme mi kier a gradisí señor Lampe tambe pa e esfuersonan ku el a hinka i tempu pa nos por yega na un MOU ku un skol asina renombrá i kontento ku nos por a firma e MOU awe mainta tambe pa nos kuminsá e proseso pa Ehekutá esaki tambe den práktika. Esaki ta E Arubiano, bo website.